Maghi ghendheng mon barokah. Kèng pas ngoca', iyâ, ta' ka barokah mon ghendheng. Mon ollè barokah maghi ghendheng, bâ padâ bân sè pènter. Kaulâ andi' santrè. Ongghu nyompo. Ongghuwân. Ghânèka ta' tao maca, ta' tao nolès. Ongghâ malolo. Bidhâ' ghulâ èdhi kaghi. Billahi, ya. Laènna lulus, lulus, ya. Atanya ghulâ ka kapala sakola. Mayu paongghâ, ya. Nèser kaè. Polana mon asakola, can malolo nèng adâ' èko. Laèn can ta' oda dâteng, jadi dâteng kadâ'. È compo' bâdâ wisuda. Wisudana panèka, wisuda tahfidz Qur'an. Sè hafal, paomroh bi' ghulâ gratis. Mangkèn bâdâ orèng 20 paomroh bi' ghulâ gratis. Ollè dimma pèssèna? Jhâ' nya-tanya'an mon ta' nyombhângnga. Gratis, mangkat nèng kamarèn, abhâreng ghulâ marèn. Empèyan, iyâ, engko' sanè gratis, ghi. Iyâ, tang endi mon la pola, empèyan. Pas binè ghulâ angoca', "Kassa' paberangkat, Mas." "Mayu berangkat, jhâ' rèng ta' apal, lo." Kèro sè paberangkat apal. Can binè ghulâ, "Mon ghânèka ta' berangkat, mon tadâ' ghânèka sè apal Qur'an, ghuru ta' ngakan, ten." Jhâ' ghânèka sè atana'. Mangkat kèya ternyata. Makè ta' apal, arèya, mon atoro', ollè barokah, bhâi. Bâri'-bâri'na bâdâ-bâdâ roma. È compo', pesantren mabâdâ-bâdâ roma. Sè soro nyarè bân ghulâ, romana sapa sè palèng jhubâ', ayo dibeddah, ayo pas paberraghi. Padâ polè, ghun romana ghânèka. Jhâ' ma' tong-ontong ghâllu. Tong-ontong ghâllu. Sala binè ghulâ nèka, èghenna'è perabotan rumah tangganya, spring bed, apa, èghenna'è. Soghi. Allah. Dhâddhi makè ghendhengan bânnya', tako' mè' umroh ghulâ ko'. Umroh dâri polana jârèya. Sè penting kita itu yang harus ditampakkan pada orang itu satu, Mbak. Apa? Ketulusan. "Wa kullu ma kharaja minal qalb wasala ilal qalb." Sesuatu yang keluar dari hati itu pasti akan sampai kepada hati yang lain. Mon ollèna atè, dur nyolodur ka ro'-bero' dhâddhâ, ro. Ghulâ taon 2008, hajji èpadhâddhi ketua. Ra-para asar, ju'-toju' ghulâ neng, anu, neng hotel bân kanca. Pakanca ghulâ neng ngoca' sini. Ma' bu campor aè. Rosak èlong empèyan kopi. Ma' rosak, kejjhâ' nèka, tandhes èko. Santa' nèka bu campor èko. È dimma bâdâ Madinah campor kopi ghulâ. Mon nasè' Bukhari bân mandi bâdâna, campor dimma, campor bekkasan rowa. Iyâ, campor rowa, bânnè campor nganèna, bâ kennèng bân getogenna rowa. Tadâ'. Tarèng bâ bâdâ rèng nelpon, yu. Sakejjhâ' aghi' nelpon, embu'en nelpon. Bârâs bân jhi, wa. Bârâs. Bâdâ dimma jhi? Bâdâ hotel ya, bâreng ghi Muslim, wa. Bârâs, wa, ya. Alhamdulillah, wa. Singkat cerita, wa, itu kan. Kol bârâmpa jârèya, jhi, wa? Para asar pon, wa. Apa dinna' marè la parnyo'onan la. Molè orèng la, wa. Èberri' apa, Boy? Berri' campor. Bâun campor èkèrèm ka Madinah. Lu ra, mara, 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 ra. Enjâ' ra ghâllu, ra. Ma' bisa, yu. Jadi, kalau berangkat dari sebuah ketulusan, èsambiyangin. Am habbatir rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmadal barqu fidh dhalma'i min idhami. Jadi, cinta kepada Nabi itu dibawa bân angin. Wah, mon bânta bân angin, lekkas. Bejrâbât satèya, dâpa' ka Madinah. Mon kecepatan suara, ya ada jâ' ya berri' sound ghân ngèdhing kassa'. È compo' ghulâ Jatisari ta' kèra ngèdhing. È compo' ghulâ, È Blumbungan ta' kèra ngèdhing. Kèng mon ngangghuy angèn, sret. HP nè. Dur nyolondur. La nelpon bân ka Mekka, tarèng yakka. Kor ta' bârâmpa towa orèngnga. Kaulâ tanya ka sampèyan. Siap sampèyan dhâddhi rèng towa sè bisa kaangghuy mabhâghus na' potona? Siap? Allah. Alhamdulillah. Kèng sampèyan mompong ghi' odi', Bu. Ya mompong, ya, kan ta' temmo jhâ' omor, iyâ. Mompong ghi' odi'. Sampèyan molaè mangkèn nèka duwâi ana'na. Mon ta' duwâ-duwâ ca' Arab, bhâsa Madhurâ. Mon parlo sampèyan ngangghuy Fatihah ro, yu, matè ro, yu. Fatihatul Kitab lima quri'at lah. Orèng maca Fatihah rèya bâcaan sajjhâna. Maca sholawat, pasèpa, padu'aaghi ana'na, angka' tanang, jhâ' la arèsan malolo. Arèsan malolo èsebbhut. Èngghi, ana'na ro, mon dhi' ana' ghânèka, sholahul abna ghânèka. Ana' sè ghus-bhâghus ghânèka, wa afdhalur rizki, palèng otamana rejhekkè. Lah nèka, Nabi Muhammad andi' pottra duwâ', Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Padahal toron mangkèn. Sampè' ka ulama-ulama, habaib-habaib, toron-toron kabbhi. Èngghi, padahal toron sampè' èlmona dâpa' ka ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah.